Bonjour mes petits abonnés, j'espère que vous allez bien. Je tenais à vous présenter mes excuses parce que ça fait plus d'un mois que je n'ai pas posté de vidéo, mais j'ai eu des soucis personnels dans ma vie et de santé également. Donc je n'ai pas pu refaire des vidéos comme d'habitude. Bon, là ça va mieux, donc ça devrait repartir les vidéos. J'espère que vous m'en voulez pas. J'ai vu qu'il y avait des personnes qui s'étaient désabonnées, j'en suis attristée. Mais bon, c'est leur choix. Et j'espère que vous allez aimer cette nouvelle vidéo. Voilà. Donc là, je fais une vidéo avec Candice. C'est une petite silicone de 38 cm. Enfin, petite, elle n'est pas vraiment petite, mais bon. Et elle est très jolie, très mignonne. Elle a un visage très doux, très apaisant. Là, je lui avais mis un petit ensemble avec un nounours tout mignon dessus. Alors, qu'est-ce qu'il fait le nounours sur la photo? Je ne sais pas trop. Je vois qu'il a un bonnet de Noël. Donc voilà, c'est un petit ensemble qu'une amie m'a offert. Donc on va la changer, on va lui mettre une autre petite tenue. On va commencer par les petites chaussettes. Ça fait un moment que je n'ai pas manipulé un bébé en silicone. Et comme je le dis très souvent, c'est pas facile du tout de manipuler un silicone. Donc là, elle avait des petites chaussettes avec des petits cœurs, c'est trop mimi. Voilà, je vous montre. Candice porte du 0 mois. Parfois, le 1 mois lui va aussi, mais bon, il faut vraiment... Alors, on fait doucement pour lui enlever ses habits. Oh là là, j'ai le voisin qui fait des travaux. J'espère que le bruit va pas vous déranger. C'est pénible, mais bon, faut bien que les gens fassent leurs travaux chez eux. J'espère que ça va pas durer trop longtemps. Donc là, vous avez le petit pantalon tout en laine. Il a été fait à la main. C'est de la layette. Alors, on va tourner la pitchounette pour déboutonner ces petits boutons derrière. Ah, apparemment, c'est des boutons scratch. Ben, je préfère parce que quand c'est des boutonnières, c'est toujours délicat de déboutonner. C'est joli les boutonnières, hein, c'est pas ce que je veux dire, mais pardon. C'est parfois difficile d'enlever, de remettre. Donc ça, c'était le petit haut avec ce petit ourson tout mignon, version Noël. Ensuite, on va lui changer la couche et on va lui enlever le body entièrement parce que je vais lui mettre un autre body qui sera plus féminin au niveau des couleurs. J'espère que le voisin vous enquiquine pas trop dans la vidéo. J'ai pas de chance, je mets en route une vidéo et il se met à faire des travaux. Bon, on dirait que c'est fait exprès. Donc là, je vais regarder dans le sac à langer le petit produit. Et qu'est-ce que j'ai fait de la lingette? Elle est là. J'ai une petite lingette toute mignonne. Bon, je vous rappelle qu'il n'y a rien dedans, hein. C'est juste pour la mise en scène. Voilà. Oh, le sac qui se...
Elle a été bien peinte, cette pépette. J'aime beaucoup. Donc là, je vais vous la montrer pas habillée, pour que vous regardiez un peu le travail de peinture. Elle est toute mimi. Je cache les parties intimes parce que voilà, sur YouTube on peut avoir des problèmes pour ça. Alors, on va lui nettoyer le petit ventrou, les entrejambes, le dessous. Hop. Je rappelle que c'est une mise en scène, il n'y a rien sur le coton. Voilà. On va lui remettre une petite couche propre, toute petite à sa taille. C'est taille prématurée. C'est la marque Lotus qui fait ça. Alors, hop, hop, j'ouvre la couche. Je remets à petite Candice sa couche propre. Voilà. C'est trop mignon. C'est petit, j'aime bien quand c'est petit. Enfin, vous savez, vous me connaissez. On va lui mettre maintenant son petit body. Un petit body tout mignon. Avec un petit ourson où il y a marqué doudou. C'est du 0 mois et c'est la marque Babytex. Son petit body propre. Hop, on passe la menotte. On met le petit bras dedans. Voilà. On fixe les petites attaches. Ah, il y va bien, ça va. Parce que c'est pas évident de trouver des tout petits bodys à la taille d'un petit bébé de 38 cm. Donc là, elle a son petit body propre. Bon, les manches sont un peu longues. On va juste retrousser ces manches. Voilà, ce sera mieux. Une petite princesse. Attends, je mets ton visage. Voilà, qu'on puisse te voir. Ensuite, on va lui mettre ses petites chaussettes. Ah ben, il y a un cheveu, un de mes cheveux qui est tombé. C'est la saison. Pardon. Donc là, vous avez les petites chaussettes avec les petites dentelles qu'on va mettre à Candice. Voilà. Oh ben, elles lui vont bien. C'est vraiment une petite taille. Et j'ai décidé de lui mettre cette petite combinaison toute mignonne avec des jolies fleurs. Je sais pas ce que c'est comme fleurs, mais c'est des fleurs. En bas aussi, vous en avez. Alors, c'est la marque Orchestra Bébé. Et c'est du 45 cm. Je vous la remonte, elle est très jolie. Là, elle est printanière, il y a des petites fleurs.
Donc nous avons le printemps qui est arrivé. C'est vrai qu'il fait pas froid, il fait moins froid. Mais on a beaucoup de pluie en ce moment et c'est très bien parce que ça fait du bien à la nature. Chaque année, dans le sud de la France, on a des sécheresses. Donc là, le fait qu'il pleuve maintenant, ça évitera les sécheresses de cet été. Oh ben, j'arrive pas à lui attraper la main. Hop! Donne-moi ta main, Candice, et prends la mienne. Voilà. Ça va, j'ai pas trop perdu la main pour les habiller, les silicones. Hop là. Oh, ça va, ça va. Il n'y a que au niveau des manches que c'est toujours un peu grand. Mais au niveau taille, c'est bon. Et puis bon, ça dépend des marques aussi. Il y a des marques, comme je vous dis, il y a des vêtements que j'ai eu de chez Kiabi en un mois et qui lui vont. Et là, c'est du 45 cm et c'est un peu grand au niveau des manches. Donc on va lui retrousser les manches. Bon, ça fait pas très joli, mais c'est pas grave. C'est pas très grave. Voilà, je vais vous la montrer. La petite princesse. Ma petite Candice. Voilà. Avec son petit pyjama tout mimi. Ah non, c'est une combinaison, pardon. Sa combinaison toute mimi. Voilà. C'est trop mignon. Ils font de belles choses chez Orchestra. J'aime bien. Alors, on va lui brosser les cheveux. Et je voulais lui mettre une petite barrette avec, je ne sais pas si vous les voyez, des licornes. J'essaie d'approcher, je ne sais pas si ça fait la mise au point, je ne sais pas. Je vais essayer de remettre là pour voir si vous le voyez mieux. Si vous voyez mieux la petite licorne. On va lui enlever son petit bandeau qui était tout mignon avec une jolie fleur. Et on va la coiffer parce qu'elle a beaucoup de cheveux, cette puce. Alors je sais pas si je vais lui faire une houppette sur la tête. Je sais pas trop. Alors, voyons. Est-ce qu'on peut lui faire une petite houppette? Ce serait sympa. Ça serait rigolo, quoi. Je vais attraper encore un peu des cheveux sur l'arrière. Voilà, j'ai réussi. Donc voilà, je lui ai fait une petite houppette sur sa petite tête toute mignonne. C'est mignon. Je craque, c'est trop chou. On va ranger l'eau de toilette. Et on va lui donner le petit biberon. Donc le petit biberon, c'est un biberon magique. C'est trop chou. Alors dessus vous avez, ah c'est pour garçons apparemment, il y a des voitures, dans un camion, des maisons, des étoiles, des petits cœurs. Bon, on va oublier le camion. Bon, bah, oui, c'est bleu en même temps, c'est pour garçons à l'origine, je pense. Après, on s'en fiche un peu. Hein. Et on va lui donner le bibi. Alors, on va lui ouvrir la bouche. Et vous voyez, on peut lui donner le bibi. Donc, elle va boire son bibi, la puce.
Désolée pour les petits bruits derrière, hein. J'ai apparemment des personnes qui font des travaux. Oh ben elle avait faim, hein. Regardez, elle a presque fini son bibi. Il y en a encore un peu. Voilà. Eh ben, elle a bien bu, hein, il n'y a plus rien. Regardez. Alors, je le remets là, je le nettoierai tout à l'heure. Et on va lui mettre sa petite doudou à sa taille. C'est un petit lapin fait main. Voilà. Et on va jouer un peu avec Candice. Coucou Candice. Coucou Candice. Petit. Elle est fatiguée, hein, quand elle vient d'être changée et que je lui donne le bibi, elle est fatiguée. Mais bon, c'est pas grave, on fait des petits... Le petit lapin, il fait des bisous à Candice. Petite princesse, montre comme tu es jolie. Oh la pauvre, je l'embête là. Coucou. Coucou Candice. Coucou. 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 Sur le petit nez là. Ah ben, elle se réveille même pas. C'est pour dire qu'elle est bien fatiguée. Je vous la remontre. Elle est très mignonne. C'est un joli petit bébé en silicone, mais elle pèse son poids, hein. Elle est petite, mais voilà quoi. Donc, c'est sur ce joli visage très doux qu'on va se quitter. Je vous retrouverai bientôt. Je vais essayer d'être plus régulière dans mes vidéos. Je vous demande encore de m'en excuser. Je suis désolée, j'ai eu des priorités et des petits soucis. Voilà. Je vous fais de gros bisous. J'espère que cette vidéo vous plaira et que ceux qui se sont désabonnés vont se réabonner. Ça serait gentil parce que dans la vie, parfois, on ne peut pas être régulier à tous les coups sur les vidéos. Il y a les choses de la vie parfois qui nous en empêchent. Donc voilà. Je vous embrasse très fort et je vous dis à très bientôt. Merci beaucoup.